Dechreuodd Lifequake 2024 gyda darlleidiadau positif o fapio pryfed ar newyddion cenedlaethol y BBC. Symudodd asesiadau hydroleg ymlaen ar ein sefleoedd Prosiect yng Ngogledd Cymru. Ac roedd yn wych gweld contractwyr ar y safle yn torri gwair coming dawrog yn Sir Benfro. Chyrio prysgwydd yng Nghrymlyn yn y dennill rhannau sylweddol o'r warchodfa. Ac fe wnaethon ni hedfan drôn mis Ionawr dros yn holl safleoedd Prosiect i gasglu gwybodaeth monitro pwysig ac i wella'n dealltwriaeth o'r tirwedd cyn i'r gwaith Prosiect dechrau. Fe aelodau'r tîm a phartneriaid yn cwrdd yn Corsydd i Fionydd i gynllunio mynediad, mwyo a phensio nhw. Gwnaeth gwirfoddolwyr cweitiroedd, grwpiau celf a chrefft cymunedol defnydd dda o ganolfan ymwelwyr Cymlyn. Cyfrannodd Life at gynhadledd mewndiroedd CM eleni gyda chyflwynadau gan yr uwch swyddog Prosiect Gareth Thomas a'r myfyriwr MSc Megan James. Ar ddiwrnod glwbtiroedd y byd, cynhalwyd cynrychiolwyr o gynhadledd CM ar daith amgylch safle Prosiect Crymlyn. Cyfarfododd swyddog Prosiect Gogledd Cymru Dan ac aelodau Gymdeithas Eryri i gytuno ar raglen o weithgareddau gwirfoddol o'r haf. Roedd digon o rwydweithiau prosiectau yn rhan o ddigwyddiad partneriaeth natur cysylltneedd Port Talbot, a phorhaodd torri gwair ar ein sefleoedd Prosiect yn ei Fionydd a Sir Benfro. Roedd yma'n falch iawn o groesawu Iolo Williams i Grymlyn. Mae'n dychwelyd y mis Medi i ffilmio gyda ni o gwmpas y warchodfa. Gwnaeth cynheuafwr glypti'r pistyn bwli daith cyntaf allan i gors Crymlyn. Gwnaeth cynnydd sylweddol yng nghamau cyntaf torri gwair. Mae'r gors eisoes yn adfer yn dda iawn. Gysodwyd dipwels a cyfnodwyr data ar ein safleoedd Prosiect i Fionydd i ddeall lefelau a symudiad dŵr ar draws y gors. Fe wnaethon ni osod llawer o ffensys yno hefyd. Gosodwyd dehongliadau y brosiect o amgylch Crymlyn. Ac roedd yma'n falch iawn o glywed yr amrywiaeth o adar anhygoel yn canu'n gor o amgylch y warchodfa. Cymerwyd mesuriadau a pharatwyadau yng Ngogledd Cymru i adeiladu colfert ar gyfer periannau ac i dda byw gael mynediad i'r gors. Ac fe wnaethon ni gasglu lluniau awyr o galmas Glanwern Crymlyn i helpu contractwyr i ddeall y dasg o glirio'r ddyfrffordd hanesyddol hon i wella hydroleg y cynefin yno. Yn Rhosgoch, roedd swyddog Prosiect Catherine yn rheoli crafu a ffensio rhannau ar gors. A dyna ni, cronodau byr o 4 mis cyntaf 2024 ar ymyriadau a gyfynwyd gan Prosiect Lifequake.